Allah'ın kuluna verdiği en hayırlı hikmet huşudur. Allah korkusudur. En hayırlı zenginlik kanaattir. En hayırlı azık takvadır. Kalbe ikram edilen en hayırlı şey yakindir. Size verilen en hayırlı şey ise afiyettir. Rızık toplama konusunda nefsini zorlama. Zira rızık paylaştırılmış haldedir. Hırslı kişi mahrum kalır, cimri ise kınanır. Nimet daimi değildir, ecel bellidir.